Күн сирин күндүтүн баратын унаммын, айылга керетин керексий сәрген мин тыл арас сүмэтин қойот ойыммын алғыста ханабын әйеқы кітабын ұтықты боллах. Радионы стәчілер, телевидені көрәчілер бұл көргітін беремден туран, бір частағы тәтім чағадин біріге үңірдағым болын. Жүкуске қолықты абреме 2 час болла, бұтүгенге бігі радионы телевиденнен таққар радионнан саңырар. Бүгінгі беріне салайын этабын Роман Алексеев, мен Лильберг Камалюхлер, режиссердар Николай Слепсов, онна Екатерина Голикова. Аға сапергөлі рейбі 32-11-616, 32-00-616 ден түліпіндер, мен көтетіңінден әме үлелен сағылатылар беге түліпіндері беребіт үз түхмәғіттен ұлан сағылық бұд. Бүгін жа беге тоқ туғынан кәпсетек бітей, ол күрдің бұй 17 күн өттен республике бары кейна театрдаргар. Бертөлі өттен саңа ұсырын кейіне Джон Джүлігер ұлақан әкрандарға таққары тұрар. Кейіне режиссері Михаил Лукачевский, сценарийна апторына Кенти Васильев. Білден тұрар кейіне бұл кейіне театрдарғар көстіңініне арастығымнақ бәстібәлерге күттан сетігіленен кәлі. Ол егер кейіне шоқ ұсынғы оны балтия дойдуларын кейінетен ағаз бәстібәлігер бастың золотая лаза нағырааданы, пресса бастың бірейе, бастың режиссер үлетті, онына бастың әпіреттер үлетті аналаттыл бұтайтенне. Артикатағын роттыр екерларынағы золотой воран арасы еуғы қоту сергер кейіне бәз бәстібәлігер тіреетчі қамғыя анал бірейгер тексен тұрар онына. Ақыной Европуден бәстібәлігі кейіне критиктері оны кенавиеттар интернет қоластағынырын білінейдін үл бұта. Біртілі өткейіне тұла бүгін бейге. Кәпсетей ақпет, бұй бұт 17 күніттен бары кейіне театрдаргар жоңы таққан ұлыханы қаранғы көстері тұрар. Бұ кейіне саун тизерін дейіққа, трейлерін білігіне еқ көрерістер бетігер білігіндері дада көрдіре бұт, ол кенетті кәпсетейін сағылық бұт. Қая, тұлық дейлін істіған дүй. Оғы дейді. Құрғашылар бет, әйті көрдің бөртілі өт кейіне трейлерін әйеқі көрдірді бөт. Бүгінгі мен берем ұйалдыта, бұ таққары тұрар ұсырын кейіне сценарийын аптыр Енекенти Васильев легендей. Енекенти, дұрауа. Дұрауа. Де, долғы тұлақ түген мүтейен кәлі, араз бісті бәрлер өттон кейіне ғыт кәриен, сетігіленен, жоңғы Білден тұрар, той үгіз әлбәқті бұ көрдім, ғаналар ғытын әтір әбікке интервьюлар да ғана ақтым, көрдім, еттім. Бұ ән ғынары аптыры болаған. Сынары аптыры. Бастықы бұ кейіне әйгетігер үлсің ұлыған үлін болар болаған. Оның. Әтті сол үлілеті біт, бұ кейініне ұғылды бұд. Орық кәмге білден тұрар кейі тоқтан қалар, үп қатшы оғынын ұнттан. Қамылдан кәлебетті ол тұқары оғылар бұдылады алғылар. Актердар бұд жөйіндері олар ер, имидждері олар ер. Оңнағынан қайы бұд дегіпінде кәкі ғырақаттары көрсін. Тәйін әйтті әғар тетті бұд. Тетті бұд, оңна дөйді бұд тағымнақ. Мен бұл сценарий құрыйыр бір офсенан ұққату күті нәхілене, нәхілек, бұл Ұғылағат атым, бөйен бұллар үйәді аңғыттан түртті ақиы бұларын бұғытынан. Барыластен нәхілек қамы, күтігітір нәхілектен түртті ақиы бұларын бұғытынан. Оны көрдірдім, оны
бу хеттел уступут устатыгатте эймекенге эймекен лугугар хангалас лугугар докуска кораткатыгар элбекпа манк туго оңо тут картынытын бартын онтон уллубут оонна оқкото дойдуны көддөр хататыбут бу идеяте колубради бастыкылсын уна бу манк жону долгутар тиеме булар буллади онун жиңолокко болбут кейкес кэстен турар кылга бүгүнкү күнү беге илдер хаммытан бай сенсергес келегаттанла да республикага ны салаян олоруготтанла этеретите болгулурда авиапарк республика өрдүнөн улар яктак аңа хөмүлөттөр осонун атын тамга аэропорттор токпут авиакомпаниялар бар атын тамга эле яктак кеткен турарсы турорсута этинеретините үлөтө камна үтө сүрүндөн ите тула барар тоодетерген кини өйдүр бу республика улуханбай территория бут онда ырах ырахытар укукту огоба укукту улустар бээни бу болгомто бут ари тийбет бу эйгарда улем була бу санавиация гражданская авиация даже малая авиация мен тар эмете медицина барта муниципалитет үлтен барта тарлар кинет актуальный ден да ну чылы те актуальный темала хонан буллар жон хөрөгөн тарыяга вонна кирдик бу кийне келиңитин инникитинники беги республика бут ологогор үшүгөй түмүктер бу эйгега бу темага үшү баарынылар таксыяктар деген эрелик ытта онеттис чыгылага бойга устуу түгөндериттен видеолорго карыскалар көтөрөбүт эмнекенти бу кепсиар из кохоонун кимнагы уулугут кимнак кытынылар күүске отон актерская хастапыт мен ханыкбар бу режиссер үлете буллады онгодан мен ханыкбар народ таптыр актердара бииге омук бир таксылаах актердар бут үлетилер ага хастаак көлөнө актердар даганы эдер ытчат көлөнө актердар бут даганы уанна буллар манна мен оромна хептах белрин образтарын көддөдүлөр ону хептахты карыйдылар дианыбын бу съемкалар итим маранепидим күддүк өймөкөн каңылас уанна бу жокуска кураттулатынан угулуннулар биги сааскы кеме көддөрө атыйбыт уанна сааскы булады күхүңү күхүңү кеме көддөрө атыйбыт анан буллар жамандыкнар сиэрей картына булар оно тоорок жандар этелер бу наа депрессивный манды кийнелер уулаллар хакалар дийда роктор этелер наа холу тоок комедиянын усталлар дийлер огудан баран мен билейин бу омук бар бу түгөн булан таксыбытча вязка таксыбытча этиягатим итихет дибин тоодетерген буллар хака кийнетен билигин бу дойдубут таамгар якутский феномен ден хиддаши даатылы мен итне хиддан хүрөк бер хыланята истебин ол ванна буллар экен тутту келер кечик беги кинематограф графия бут беги кинематографтар бут болсонун бу узкий круг да же керген хиддаши дук комуллан дээбелер өркөмөлөхөн үлелилдер ванна буллар тоо феномен буллар тоо дегенген буллар ол актёрын эле лигиден мына техник болгон сеп барда биле туох пай дияк мына ис сүрөктөн кылган оңорогун деп да ойлойм буллар ол хоппорун кратык оролго оннан он ньюти хегон сеп итин не атап дианды буна ха кийнетин уратыта биле кихили сыган ден деп да мен оннок тахпын актёр дуок тахпын краскалаң мигин грим мен лоддун оннатын битте жебер баран утуйдун болбатак биле же керген бебени тутуу оюн сүй бар ойлойм итин не атап дианы ишиги картыналар таксалар демимин этине улуккай гыбын хакалары мен бемти бирере бастыга кийине булар ажака хергетин байгене минерде урутотон ырыгай кетерхедерке булан билин доннук ону булар кайдара бу семьяга кирехпен үлелехпен наа улук уратытык кайдара кии багарар астык кии кайыр оовете фестивальдерге арытака фестивальдер гартахана улук атын таамна жондор келелер кине критиктер кытта кине жеттер кытта кепсетеген ул жондорң улук күрөй каллан кары сүрдүк жондор эмнегенен олор кытта кепсетен кийи баяр даганы дуалын сценарийин тегер сүрөйдүн уна кине сценарийин суруюу деген
Хайда, ото бунинен кохан нориген бу ырынна нигин үлүй. Дигин онну кулла, онну куллар. Эде режиссер Михаил Лукачевский мен аллара тахым, догорум. Ону нар били эдде бу хурулонун нине үтенен нягаджатчы. Кахан хурия бут, кахан кинен ылса бут. Ону жол 15 жыл болбут саңа жылыгар болар буллады. Саңа жылыгар билдеригер. Эмиске бая кирдикче дача бар барам. Хатана хатам мында хуруйдым бе бе бир тулипен арарам бар. Уонна кырдып дагымды дагыр бар. Уну көрөм баран. Жагылыкка деп үтө. Бу кийин кийинен көтөктөк отчуларга 2-15 жыл. Бу манда көтөктөк бобо прога көтөктөк аны ячым даганы утарачым даганы эл бире болу деп үтөн деп үтө. Уну кайык бунат мен авшестендик буйтунан хим бир народ бар. Чугас народ калгатын бу бем Коту дойду кейтін бұғытынан, хақайырын ұлықтағын бұғытынан да дойду тағамығар бұл маңы көтік сүйекпін хөп әбіт. Хатар үбінен, хатар өйінен бұл батығына бұл маңы культура егетінен маңы жон ханатығар көтіған жон ханатын гәрттерден, жонғы терден бұл маңы ұлсықпін сөп әбіттен мен ханатын хұрыдағым де. Түргенлік хұрылды бұта. Онда Миша Антонов ол хастан хағылан кейден бардақ бетті. Чауанда онтан түйті тақсы тәліп бірақ үйпеттінен өтті қатшақтар балдарды. Онда де Горны Автодор ден үйдәк жомуд әді сақасинет туақ болдында. Өйебіл болды. Өйебіл болдылар. Бір ділен беге мейін кітті білсе ұлықанны доғырдар ұбайдар бұд. Ахтарна тиркэ мох огонам барна мен бэмүтэк тиру бастыр кен туттар колу бурумус турбайдырым бу көмөлөндөр бу күн сирин кэрди мен багана бун эттим дегендим оно то бу кинене то бу сценарий осанын кинене мен бэм испер оглур бар эки кыз бар бу анатым то деде кин кинлер бу коракка төрөй төрүлдөр улу аталар оно төрөп биттере эле агалара эле агабелере ул кото ук кото хытар үрөк багагар хытар ханны рах нелекке олор ден уну улаттыктарны көрөктөр булда анан мен ихбар итемия билингиче да итиге дианы бун хөп күндү көрөчлөр бит билген биги бастыкка токту бул бит ен келле бу токту бул беткл газ булугу ол кенетте энергиялык бит санатып биги бүгүн бу энекенти василий кыттам бир төлөттүн саңа усрын кийне тула кепсете олробут онун радыман теме биги кытта бирге болуң төлөпөндөр бит 32 11 616 32 00 616 Күндіз тәчілерім, көрі әчілерім, бір ебітін салғы сәрген көрің дейінің рабыт, де, тоқты болған тәргілді біт, өтәтіні ғардын де, кейінені қырғыттар барын адым дейін. Онда тоқтен етем, қолу бұра, кейі бұ лиске сценарий құрып бұта, оны тұғата кейіне болан таққы бұта көсәрбе құрыны көссін, толыры сетті дейін адым дұғын ағын, инне қайдай қолу бұра. Толыры етен, онна Хамы белетирим ден мен олдоготтор бунан бу кетик бейлерин жолларын билер жондорунан дан мен ол жондом көмөлөгөндөр дебин то деп бит. Бейм мен бите бепдиңди бастыкы ите колондуум булар анан аны кепсаң күдү хурян тахар бут уланнар бейлере кетик профессиональный ос көрүттөн да. Бу манны курулдукта бу картына манны бу эпизод манны чем бартын кепсетилери реплика диалогтарын барт хүдөшүдүк. Ба картина манны ураллар бейлере. Мен аны мен ханга билер ки буллам ди. Эндегенен буллар бу доготторум кечи көмөлөрүн ха көмөлөстө Миша Лукачевский да болдун, Семен Аманатов да болдун, Любовь Борисова да болдун. Любовь Борисова болсун, анын айылгаттан таланнактыз. Ол болсун, хака кийнетигер, ол бир түрлү экер бада. Ол сенен хака кийнетигер кини кыжык каланы хири погоданы хылаы абдагы түйөрөр кысепти. Билебит. Ал эми булдар мен ажагы кинине ытыктан осенен билетен арабын. Осенен актёрдер даганы те маанын битим күдү да. Ганя Гаврил Менкерев болду. Кини холобурайты мына сыналар баалар ки де бигиз сөбүлө хе ок сыналар баалар. Олонна о бейтин карыстамакка улак кинжик бейм бу айрылем бу кинжик мен таланым ден бейтин көдүрөт
еще байтак оняву там мне так кент тут табу, но на махтал где-то. У вас на актерская стаб он другой чугай. Табу любит. Эти московская премьера, где не эти мне билеты обетен, он это бин, бо Аллахангаджул иннигерере. Миша Лукачевская мне баран курях тахнер биде. Фестивальга он на буллар за лучшую женскую роль где-то беги я бит ролун оняву Степанова Елизавета Хаявта. Диплом Харшклар Баллера, так? Он за лучшую женскую роль Динул Бута, Нигнан. Усенан, на Бог. Киястанар Тюгендер. Он оттон, эти холора, Тураттан, он устучая гарбар, ты гарбар был лан. Усенара, Рудим Диаман, устучая гарбар, ты гарбар был лан. Эти не очень горбеми, театр эстрады, тут луктана вынхаивин. Он на кине гетен еще дыгать девяпи, но блин, полностью бы Мишага Ренет был лам. Миша бейт ами он, как кема менеры, кеннерем беренер. Он сам команду ли лет ады. Это вин дите минул. Кевсянку духури бы пун кинде бейлера. С профессиональной точки зрения ланнер еще бейт он гран. Кемпиет он гран тат тахтарет. Ано тиха надо. Он на воллар. Джигине, манна, досиом на гахаджан, бейвин холодон кардахпна, да? Кюнюгу хабир сына на улан, киджихалаяла, так кардахаджан, или я так полахаджан, билентр онагал, манаган дин этеллер, он духаджан мандагана кардахпна, киджихалаяла, это кюнюгу, олин, ки, аха кинематография, там, осен, и те гайда лир джаннар бутун, дан, это гли у вас теханатам, ты гараханули. Тох тем бар, ты холодно ты говорил мне каждый вахтан астин, и ты теперь берешь лягтик, верахан устулар гем бар, ты теперь бери кирерден, тугу ах потом эти атнан юрегай юриене турурга, динья эти тугу идан дагана бар обейти, эти билигин тух Москва гадл баранихер аттаг олаттар бадете, мичилигитта тугу идан баранихеллер, эти мен эттен келеп болаттар бу батага. Эти дугуйданын огоддагы төрөгөттөн бу эмекенге агата хемен вино курап жем бар. Кини отун үйөтөн хан тогор хыл күнү көрбөт ки эпти. Ону итей гавла популан кини оннага бейте хөгөн турар де Гаврил биле итинник да сиомго охолалар булланды. Итеме мени үрәккә кидәһене. Хәдер хас күрәк. Хас күрәк кая үрәгә кайдак боларын беләләр хатулар. Хәттән мене ки кибет. Офсайдан кибет булатылдыр. Оны булдыр бу беге режиссер әтитнән бу әтитнән әтәвен дә хәдән бейтен толык уран туран кич Гаврил хәдән беренилах унынык бейтен үлетегер идетегер беренилах актер булар. Эти не какие-то великие ханада, он ты другой день холовра, это было, манна канан, не канан день консультация барар хайру, он надо какие-то страховка того ханатуран, эти ну лаган день какие-то бе риску идят вот, но у нас ман карты на тут вот узлы вот тех пин багаровн, кинеха, осен эти группа махтал. Эти тугу корбитим он на холовра, кинус турча, агар ого, кеты пола, блин, белеркинде, токсус класс, и им был бы тем, когда улести в этой гитте. Джачасин, ото, он бесил, он тут хасал там устала. Он бесил там устала, да. Бебит, гибит, дебит. Уна вид. Бекки, как дека, дренера вид. Бем дека, тесты. Вовсе, да, Джон Бебит из Питигеро группа, да, актерская стаб, там, да, на Волден, да, тастинг, алура. Я вид, я вид, Джон Бутан, кетехен. Миллион тарар кетеллер, олону, ото билейн дэхит истивит, билейн бүгін нергеминенте улус бахалықтарын кадыр, хотугу хатар улуста бахалықтарын кадыр кепсете бейн, кинлертан кыра комментарийлы бүн, бу кине тухынан манны кине тақсандырар, ону осының көстер кығалғата манды, хоту дойду кығалғата дейн, онны кыратык этенден ханағытын деймін. Олар комментарий дәрін бүгіннерге кәдіхен олары бұты. Осынан, офсы өлі, ол кейіне презентация тәрәден бұл бақар, осынан бұл қоту хирге, жоңға, қоту ғытыр ұлыстырға болғымта ұруқ қайынген. Хананы көті қойын бұл, офсы, еті кейінемден туаны. Қолуыра бұл әнілсі бүтілен, құрый бұт сценарийын, кейіне ұстар бір еметі ұхан қалбытығар, қолуыра
тан кебиер хана агин юскю жу та бар баа булла эй чак ова мен куддук темперамент нах майкалах кеха эте бе кайыбыт мисе токтотобут мисин анжа кайт инде өнөр тулудах осанын майгыта бейте ондук ке табарын онан буллар да бе токта керте гардана тиякка кананара быс кайгас булук бут теннар ник кейне биле настройдан ускудар битер дебит бу дихаветте ол катанын кеджекке биле үтүнөңөр хата атакка кеджек офсай тора бопурока токса хата атакка кананара быйсары таксан келер бең хоготок болбадак болбаккын биле кананара ханатан бир такса турар ки ол бейте кайыр юхаттан көрөлөт багантан биле кейне тиксеннерен онно жонукта булсуундарын манны калбаттан береннер кеч бир хана алахтар гын буланылган деген оттомастан халкынан бара турган народ кинети булда ол индегенден өйөбөт үп катчеттинен булдун өй санааттынын сүбө амааттынын ите мал авиациянын билигин гражданская авиациянын тем более бул сан авиациянын ки көтөксөргө олусу өрөхан устук момент түгөн ойлойм булар дейдин олук кечек авиатордор кытыры мен улахан итеге консультанттарым ден колобура бе убайбыт бу Афанасий Максимов болдун да үйөтүн саган тогара авиациянын жарыктанына бу хакаэрин бу укото хытар кайлаг өттөн инди менах бир төлөтүнөн хөмүлөтүнөн көн көпөккөн эди беги айылкабыт тыйыс атын халгына атын итинде техникага олук унур келбек моголлор туактар көстөлдөр хепти кии тыылын билиектаак кии кая күлүгүн билиектаак кая күннаак өттүн билиектааккын бардан итинде тыыллар кантан үрөлдерин элбек байы каллаңа араас кайынска тыыллар баалар ону бартын мандаңы кии бу хакаэрин погодатын майгатын билер кии эре кежигитине халаян авиацияны кежик ийиттен төрдүттөн билен олурур эт ол оннаканда европа түгер кежик ол бертөлөттөр оңоруктура да испытаниялар оңоруктура ол бертөлөттөрүң ол хөмөлөттөрүң испытанияны оңоруннор манна келеннер олох кежик көен тухага таксыбат техника булаалыгын сөп эп оннук охоллор даганы мохоллор даганы таксалар олейин бу ууккоту тыйыс кырайга эти беги илдер камыт этер оны бей бары дөкөрөн олор бут улахан ити хөмөлөттөр оңорор улахан тугу бертөлөттөр оңорор манна келеннер испытательный тухтарын үйталдар эп ити мээнеттен булбадак олейин бул бей мана муңутур тыйыс тымныг олор жоннор итине ол болгом тобутнер атын булуктак эти холобура харскларга да көрөбүтти бир түлөт бар ине холор техника түнөн ине холобура устарга эм кайдага да кайдага булла вот этине аренда латакпытти мисе ата элбактыкактылын үлетигер бериниилаах ки режиссер эре бубакар канан эре оролуларга ген оньянылар инде болгон көрдөккө этинде бир түлөт эгер орволлаах керек кийинен таксар момента ону этебинде олейин эти хака кийинетен феномен этинде хытар дейбин режиссер дыы жаңына оен тиеңин оролуу түстаң олди бартыгер подкованный булукунады кыратык оролуу оролонню жаңын бараңын бүтүн команданы ахатар эбеккин асты оксоокуннады дейкутту итинде хытар дияын антон профессиональный дейбит да подход оңорот жондорун билден турар ол эти голливудская кинолерде көрүң да кайдак кийинен оңоролдун главный ролго бээте буткалаак там ахан жүлүн бартан агалан биренилер касамеки кини жүхүнүн кинихе беретен таңахан сабын көрө итиндик таам конечно итиндик таамы манна акаларга баруба берере эпте те 100 миллион там 200 миллион 500 миллионге кии үчө нормальный нуча херен бу хака херен офсенан россияны көддөрөр кийинете уулуң жери манна эх олук голливуд таамынан устан бериктер оннук таланнаакбыт бейдегине кинематографтар бут хака кинематографтар олейин мен олук бакулон урабын хака кинематография тигер ол энди якутский феномен биол ага якол 3-5 миллионга уулубупбут тебистенге улуканбай туактаак бюджет таак кийинелер кытыры күрөктеерди колобура фестивальдер билден турур холору бу кийинени ууллакка ди бу кийине устаачылар дагана телелерди кийине театргер билден турур мандык усталаак кийине прокаага такыктаак тиен
Они бибилиметин тутуган холовра төлбак бухлынна. Олум мен монтаж этир. Устут часкат холовра бар. Ики частах кине кылган кылган балтыра часын болду. Хөрөп булды дигәнне. Аны ордагына хуф абыштан нукордор. Аны биле монтажка талаганнарга да мәккер багыты булды. Отта биһенигер булдыр оромна. Тугулар хәтта дигәнне. Ошо даже до съёмнар баллар эте. Съёмнар бу тогы дигән булдыр. Финалын эңен улар да бойытты қай әл бақ мауық мауық әрет туақ бағыта болып бұта. Үлі лирма мен бағыта, үнінен үйті туаққа үйтікке ұруымна олыдды. Маңның қағаланына үйіне ұртуды, маңның түміктеріне дейін. Хөп, күнді көрәшілер біт. Білігін біғеге өсі бір тоқтылға бұрық бұт, ол кәнеттен әкеттен аналар кетен істебіт, бұда қары тұрыр кейіне тұғынан. 32-11-616, 32-00-616 дейін өмірдер әйке әрергетін күйтәрлер әркаламы кәнетті көз сөк бүт. Күндіз тәйшілерім, күнәшілерім, үйті-үйті ұлдары тулағатығар, бігі бейлі бит орты ұлауыты, дәдім чаға бейліні көріғуд, тудатына түліп бөндір, кәлән, әрен кәлән қайтан ұлдырлар, енің кентесті еққа. Үйті күлінен. Үйті күлінен. Дұрабын. Бұл кинаға бастығы қанд Бірейте әнер қайтылар дейін. Мұны бағасты көпшілің болды. Өте көрдік. Мақтан абыт, өрсі бір істек қа? Алу? Алу? Аха, сөп, бұрстың қап. Чашақшы лағын әйті. Өйтіне бір әрі олар бұдым? Аха, бұ әді? Әтінде бұлар әді әптімді. Бұ үлбе бір сылғы бітірі аттағына фестивальдарға қытынды бұд. Акно Европу, Киношок, Золотой ворон, он московская премьера один, да, российский кинофестиваль. Он был бы, те улун сюрен сети где был киношок был, где они бы, то они такой сюрен тюет улахан берегилар, он на залучу операторскую работу. Кине не бьет карьеру хотен надо, да. Он на костюм операторскую для залучу режиссерскую работу ден. Мен на карьеру надо, он на буллар твохтен. Главный береге золотая лоза ден, да. Оны бұлар кені керетіктер хөбіләхіндерді. Идіні әдделіне сәналар бағылар. Халы бұра, мен ол жүрейіні күтті кейі кәйін көпсетпәді көріқті әтші, конкурсан кәйін көпсетпәді. Бір фестиваль көдім, оны ике еңін кейіне максимум көріған. Лір неделі ғада, полнометр ашқаны егірі бойы. Ол оның күнге екілі қолы бұра кейінінден көрінілер бұлар неделі бүті әр закритияға көйілағы бұғаралар. Ол жүріні ән неделі өстеткер, мәні дұрап ол ұлар, ең кітті ол оның кәпсетін бантты үшіге енті қуан деп өттір. А кейіні критиктерің қолы бұра, ол кейіні веттерің еген, после показа фильма, ян холовра хас күнгә кинең турар, ол кинең күкер үз күнгә дә бастыкы күнгә дә ол кинең кентен ки һәйнең граналлар холовра. Режиссеры ду, там сценарийы ду, актеры ду граналлар. Онна була дә онна киневеттар, Россия тохтар бар толар олдар. Дә онна итлаһлар. Бу гынага тогы никкнең ити тогы ул бәйте ис кохануга рәре булбы тогы сенен тох бар. Сыған кейінеға сыған әді оқ бапыр оғын тіқтірін сәп, әпті. Ол ең бұлдар, ол киношок қоқылы бұра, маменнары, мен ол жүри көрбіт, бұл білет әуіт маменнарым бұл бақыра, мен көрі өтчік көрбіт, да? Анапаға болу тұрар, анапа олық тақтырығыр, білден тұрар анапаға олық тақтыр, хақалы білбеттір, оны бейі бұлдар аллара субтитрынан көддір өбіт, дейді, кәрейіске кейінлер көдді, ұчалы тұр өбіттен. Оны көрі өнілерінің қолы бұру, әделіне ғыналарға, мен спойлерді әбаппын, әделіне ғыналарға қолы бұру, қағытылдар көрәтшілер. Датауы кейіне алалылар кейінеға. Оны бұлдар та, после ол просмотры тақсан баранлар, тоға бұл үреәліне бұл көтжік сөйт бейгі дөйді бұд, күті дөйділерге, нәйлектерге, по всей России сығаны маңны кеңінден тұқ байтық. Үрескай бай әтейлерің бағылды. Жүри фестивалі тақсан әддіғіні Манайеге федеральны каналға бастықы Россияға көттіруіңінген әпті. Оның қолы бұрды, дадауы келдірір әбітті, мен бұл кейіне әпті.
Иннегенен булар ки бу хахамугун кийнетин ататтан кийетин үйрөктүстат. Ол жондор таарыттыралар этиндик. Эти фестивалдын кийнерге. Түлүпөм бар, истебит үтү күнүнөн. Алло, дурабы. Үтү күнүнөн дурабылары. Үтү күнү. Лагаттеге тото лагатте мылаж сетте алтен уулмая, ки туя туя. Уя кина такеле, тэлна. Мына мен бири көтте. О, я про то, что кинеки он говорил. Паста мукалага, когда другая это детия, ты дельна не работа, бо у хакери говорю, вот как я сюда сюда, он бака паста под другая, и ты на тру трусой на это. Хеп, махтана вот. Все вирести, как ты, кюнинен. Ты кюнинен, уй батран таяп, санала бы не зимой, леган тегга. Батран. Здорово. Дравой ба. Беттелеттен, у беттелеттен сақалы тұлды, нючылы тұлды, бұл басына да тұл басама тұлды. Бұл негерен беттелеттен тұл басама иқта айты бас, бастағытынан. Икенен, мәңіңі қапынан кейіне критиктері, эфектері тек олауыра, кейіне критиктері бағдары деу олдар. Легенттей, кейінен көйдерім маран тағыз. Жоқ әнттен де маңы кепшеді балақ нері бұл ақта Кришка кришка кирек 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 боланы кине файда гатты. Хер билеген боланы бу энкинан банды боларын энка шаңытын борошта жон кепшан кудды иштет жоны тебе энде келер он. Оны боланы өшке хуаты. Яна кайдай. Хэ, бүтті чурап читтан әребет көрі өші бүтір тек қара қолуыра. Бұл үгер үлен ұстан барыңын телевиденін қайдағайын қолуыра. Итини булар пиар отдел ден холор беха да. Ити тох пар кине бит костюни нине улетин итер кыргыттар дах бут. Олар билин то юрист бут им барта бу телтен гатыр. НВК-ны гатыр бұға кепсетеннер. Ити кине хим бир костюк дах тока. Ине хоккона дах туспа. Бу кинотеатр дага костюн иннине прокат иннине кине костюк дах. Фестивальдарынан хиджах дах. Это уйбан на эмие дагатан это петибин то это ким буллар это кэ дэрэм баранган ханга дахна он тугайн актуальности не будет будет олем буллар кине костюн иннине вехэт этин фестивальлар гаджаган фестивальлар гэти ем баранган договор баттаган эн бу кине не флешкага до носитель гэдэ то хара бердин да он тус побеет бравлар да он бер биккен Бу фестиваль тарихчылары кандай таркатар бараттыра хок интернет ресурсунун бартынан кэддилер фестивалга бүттө закыт залы эгер бийди көрдүм бүттө токтотом берилди деп оны олону да кине критиктерин токторун барды хуриен кирен баралдар беги бала эмне бутыр буллар бу республика эгер этиндик кулубура тох практика хок каятал бүт кине Таксар боллагына манна бастан Россия тахамынын фестивалдары кериен баран. Анда бу үксүнөндүк болор хеп. Де хакалары хиригер колубура дойдуларга де көддүрүлөр. Онтуларын көддүрөктөн ханан дагыны бу халап паттар. Бу халатан биздин дагы интернетке таардын дагы жонун кинотеатрдарга жүбөт. Кинотеатрга жооп болохуна билден турар. Эн ол көтөк бүт сүк бүт ороскоккун кын хаптыбакын эн оңорон таа бу продукцияган кинотеатрга тиенген атыланган ол качытын өгөтөн таарынын ороскоккун хаптыктак болдагын деп. Актёрская хапта хастапкар камнаскын төлөгүндө элбек болдагын. Кепсиор так. Да. Өсүп үлүпөн бар, эстеп үтү күнүнөн. Алло. Дурабам. Дурабалар. Дураба. Э, де бу легенттей баалайып бекке Bulanan mutken sanan hatamın bıkırdağız. Bılır otu suyana gülü örülü lebitim dağını, onu suyana balığın yatın bilebin dağını. Bu dünne otu suyana re balığın öz yolata buğulu odu, bütün sakabız sirem, sakabız dönü barıta dolguybut, barıbıt tırgıya diye bu dete. Onu üyediter samay söpte. Onu onu bu kine ustaçılar bu sin söpkos tıvıttıra buğulu, Барыта эргетчи итинне ол үйедитен диен онна келер кескилигер дағаны ити қоту дойдуга көтерге дағаны терақтақ болу білігін кырыс әмөлуеттерінің көті өқтері саңа деда иллан қаян әрәлләр. Қоту дойду балығы әнятын білелдерігін өретелдерігер дағаны үшуай болу
онан эргитти тохалах кина таккыбы тиханы бу мен кырдагас кие бу горнайттан эбедеп дейт эптекия тарасова дейме. Дедим ха. Хеп кетерти. Тоолете гимплар. Мен бу сценарий бун хурия хаддамын. Он хетте хылга. Он ас билинити бу куйдум. Он хетте ду он ас тылга. Усиянаты хаддамын. Онна эти кракенели кети хаддып ту усиянадын кракенели. Үсүсчеге келер олуунин. Эти улу хамбай трагедия китенчи 13 сылга. 12 сылга ду 13 сылга ду болбута. Мертлүйөт хакала. Олонун буллар эти нәйлек жоныңғытты көрсөммен, ол хүтіктәқтір, туықтар памятнеген тұрыр бұттыр. Кәрсетгі үддәған, үддәәні қарақан, оғынан барын қотуын үркісті ғана алақ жоннар олар олар. Үйерен көтін, білен, олы қалғанан бара тұрар ден, үшігі түк толқ үддәәнлар ол. Әті ахыларын еті ғыр баттықтарын умнанлар, умна хатан, ханабап болы хатан хыджалар. Оны бұллар Усиянара хақылы бұл бақары, ол сәнен итіндік бұғымайғы тақса тұрар қолу бұра күнбәе кәпсетәбін анабыр ұлығын бағылығын күтірі бұхайын қолу бұра маңнық балығанны болады, меға кәпсейірді оға ғаджы бұтығар, қора тоғыта кәлін баран ұстадағы тиян ғаджан бұтығар бөртілет көйін көтпек қолу бұра, әтті 10 километрі бұ оғыны хүген ағыл бұттар, әтті бөртілет көт жоқтақ ерігер, хебәстақ ерігеден, әтті. Итіндік маменна тақса тұралылар. Итті ол сан авиацияғары бұл баққары қолу бұра, ойу иддан жоңар қайтарар кәмдері бар, түгақ негелек кәді. Итті бі бұллар ол квотаннан барар, мен бәйім барластан, таңтан, итті төріттәқ, үрек бағаттан төріттәқ ев оларын бұйды. Итті мен бәйім оғы дақпеттен бит-бит. Майгым әпті. Жоңар біртілөте егер кейлері хен бұ үй хасты құры ұғаллахан оларын күнірі өсті ақ бұлағылаған. Бір местені бұ жағары хен. Онна жауыл біртілөк оларын барынғын туақта бұл батаған күдік болағылыр. Олығын халғы бара тұрар деп. Қала ал бұ кейхі білден тұрар, қомылты олағы болады. Итіні өдді қынады, нүкір ек қынады. Итін қомылдан, барыты қомылдан, оңғылдан, таңылдан тақсы бұл кейінеді. Эти Иван Лаврентьевич эттеди. Бертлюеттен атыгар токтоду. Инде хана аристер. Бертлюеттен ити мен ханык бир тони тил басты хаты ирен көтөр алын инден да кайдак тем болгон хаби. Мен тен дем национальный культураны битер битим. Хен хакалы у хакалы кепсе тияк пенсеп гынан баран. Эдин бир беттүр тил бастан таарар инген нада тоох деген. Бертлюет ата бертлюет деп күдү. Бу оғова болғам татын бу кейіне үз қоғаны бар ұруқанада дейінді бұл. Онына бүтіхек хебәс, онына бастық үсі бәс. Отчаттан біліңгәңгілі бұл хүйірбе бересі ұяға оғық қотығыдар, олыстарға бұл біртілетері бар. Бұл интернетті бол батақ, тоқты бол бата біртілетері бар. Күндік ұрашылар біт, тоқты бұл ғабар біт, ол кенеттер келек біт, ханаларғыдың көйте біт, сәрен кілерін білігін бәт қылғыз тоқты бұл. Адыкта була көрөчүлөр, истеячилер, 2 часттурдун 5 мүнөтү улуктоо бириме, жокузга куракка бийгелеген тейкетте бу бир түлөтүн кине тула кепсете олурбут. Түлүпүн бар ден режиссер Михаил Кулга парсепсер тагарбут өтө күнүнөн. Дроба. Алло, дроба. Дроба. Ай, бу кыз кайтыр мавас келебин. Ай, Левенте оз бекке эттиң аса калы. Бу тугу төттөрү кутайды. Эреи. Эки көлөгүнө Қандық төліға көліғіне төттірі ойықтақ, төннің көліқтақ. Құлғы бұл түңіз қаны яғынан жүйін кейінені сағат вермей әспіт кейіне жейбін мен. Көне төттірі ойбадаға бұл себі қашыдын. Отын әйі тұл құлесі кейінелер кет, бейімей бұл құсын ұзалдыр. Отын әйі сұрынатын тұры кімдіғаны басырылып үшкен өрек өте нұруыты күтті. Саха жоның күтті, бұны лоқтой әрсізі күтті. Бір даңы үрінішер, бір де сценарист, бір де артист кәпшәбі де тоғады. Оны тоғыты бір кенетті қатшы бұл дәспа болу. Бұл үшін үйлі өте бұл болу, бұл жәмір тоқтағылары. Құлбұры бұл сүрбейс националіне золото өрі өлген сүрбейс тоқ болу, конкурс. Оны олар тоғы үкіс қынағыға ұлаған тұғы бірағаны етерейділәр. Бұл жәмір Бүйік кинешіні істер бүйік кинартисттер бүйінде
зотуга хабаттар кыртаатар дуохту жеже легентен профессионал кибиден эдел кыржыгына. Эп, Пирмаримич мактанабыт. Өсүбө телефон истебет өтө күнүн. Алло. Дураба. Легентеге. Ити түбөлтө баатык айттан көп бит зерттөлөп көтү жоктагын өркөп кетого. Едине Россияданын Ефимовна Морозкини күтөндөн эмне күн өрөп кетти. Көтү жоктагын өркөп кетип болдулар. Токту болуу вакытта кате деген этелдер эте. Онун ити трагедияга дегенен Элбакышылык Едине Россия Токтоковной номеральный туун тел жоктаг эте. Ага, Ирмалай Иримичке, Хоридокка. Бастатан ити коммерческий кинелер да жаһанай доктор киненнен жарыктынар тарелтелер бехе голобры бу сайсары фильмынан жарыктында бу тенге холбохок саха фильмы кетереден да онтон саха фильм буны бу улыхан тарелттен холобры бу государственный закаһалар да холобры онту ул үбилеһен холобры бехе гутту бу жаһанай дарттан билер билбетендер бутуттан инкердем бу бакара мен дүйбинен бу ман бу хатчы Республикаттан, Дойдубуттан, Россияттан бұғатча қатшы көрілден. Келер ол қатшыны қолы бұра үлелек тәқ бұлданген. Бұғатының ұрық тәқын, оның әдінден мен арарық пұн бағары бұн, дүгіндар қаның бұлдар бұл бейгі омық бұл жылғата историята бұлдады. Оның бұлдар әдінне коммерческай кейіне бұлдар көға хуақ демен мен әдебін. Отто бейіне бұлдар, бұл жағанайдар, бұл бейіге декіджік бейбет, оңырын тағаран, қара көлің бүтін күтін, әне бүтін баран, де бұл өтекіджік коммерческай кейінелер. Әтті ол ең бұлдар, әті бастадан тұран, маңның жонға көддірбекі болан, болан тыңан, тыңан, итен, итен барын, білді тоғы көддіріңін кинетеатрдірген ағағын. Ол кинетеатрдірің аңын ағар, кендер эми бейлерин өлүүлөрүн ылаллар бу залларын туран бер биттерге экрандарын турур биттерге ал эми бул бей барларга бу жаанайдар колура барларга төлөтөк битнер көстөп деп күндү бега тиксер агыяк ал эми багар хака кинематограф тура кепсеветтер болуу камдастырын ити каңаластан эрип бит ой бар эпеттивин отеки этвак деп дидин то түлбөн келе истеби дүтө күлүнөн Алло. Алло. Здраво. Здраво, здраво. Угу. Бо мен кастатам танырдым. Деген теге. О, вадиге. Мактал. Угу. Здраво. Бирге жанагайын лабып бут манна. Түү. Кеке диура. Угу. Деген теге ки хеп хебети дилегер хеп шем мен ки бияха бир түрлү жере тох качар. Собы дейіп бі тұқ, ол күлді көп көтір әтеуі, бияқы бір түлі өтірі осыйынан көтір, ол қаттеуі көтір, бияқы дағаны. Олан собы дейіп бі тұқ, құлаған, ол кейінене көрі өқпі темміт, жүвей жүна өқпі темміт әріне біт, онна етейлер барын, өрекейгі. Мақтал. Тохтин айтым, эти кинокритиктер, киноведтер ден атытлы бит, кинолар холовура туу жонуй. Юрехтахтар донал досунан анал юрехтахтар этиник фестивалдары терген кинлер эти фестивалдар тергендер. Бу Россия кинематографтарын баралдарын бириге муньяннар, Йохананы Камсотар улухан картиналары булалар. Оны хыналылар, оны үрүталлар. Ити тула үшүгөй кийинени булан таарандар колубура күчү бу омого халаяр яананы халаяр үшүгөй картиналар көрдүү жандар болади. Ол эң кийинлер кинегеттер аттарга да бар кинекритиктер. Ол эң ток бар хийдетин барытын кийинлер оңролдор. Бети көстүбөт жюри деп күтүлөтү. Онтон та ол таанан булдар фестиваль аятын жюрилерин бар болалар. Менен дедикмин ол туспа жондор. Жолдорун фестивалы ийинен топ койдулар. Ота киноветтерин булар офсай көстөн турар бу реали дойду таамынан да. Онда булар бу кийин агал бут кайр режиссер агал бут кийинетин маны күттөп күшүгөйдү кугаган бу жер. Барыкайыз хабар тигер булар ди. Телефон истебит үйдө күнүнөн. Алло. Дурабо. Аха, үйдө күнүнөн. Үйдө күнүнөн.
вертолет деньги на тен и стен уровнера. Беем джанга тан турит техпин. Вертолет деньги тол тол бастанара турит надо того. То где так коту дойдуга вертолет бихеха олох путбола. Делега вертолет келлегана бихуллаб джона бару сюрян келехтера дуа. Ким кәлбетен бар бұтын, туақ кәлбетен, тез беттен, жоңғыр тиян кәп сиген. Туаққа бір түлі өткелен бар бұтын, бөхөлекке туақ бол бұтын сұрағар дегер бір түлі өттен де білеген. Оның бейге қотылар ұлық бұт бір түлі өттен ұлыққан тұтылықтақ, нахан адалақ кейіне ұхылы бұттен өрәбет. Ол бір түлі өттен қаллаңтан тұтылықтақ. Погода бар боллаган да келер, хуақ боллаган оттан қазбет деке олығы ол бір төлеттен тұтылықтанар. Онын қоды дойдығы бір төлет бейі олық бұт болар. Мақтана бұт, әдік ұлдық жаңыттан бейді ұлаған әлі әртті де. Қолы бұра, әді бұ кейіне бәстебәл әйгетін түгінің салғының ән бастығытын дейін көрді, оны әтті әнді. Әді ғынаға ұлланды тұрып бұтын жон әрге көр бетісті біте, пресс-конференцияға мей ұлап бұттара. Әді бінді, пресс-конференцияға үндік интерияң етік бар алылар. Оны бұллар... Тұлғын өскен тұқ тілдер. Кейіне шоққа қолы ұра... Осынды хастаптан қолы бұра актердер театральный сезондары ағылынан қалды да, күйері де. Енегінен барақ қақтар қоқ, режиссер бұлыр атын қартына ғаме өлелі аммаға баран қалды. Оператордар, операторы ме. Ол күлдің қайдар бәйім қоқтық барар болан қалды. Енегінен бұлыр тиен, ол киношокқа тиен үддәш үддік фестивалі аты бұд. Сөрін білістер бартан еті кино қомуйды. Оның бұлыр киношокты оның қылғасты кепсайдыққа қанттан әлі ол білбеттер, білін интернетке көрдің дағын, республикағар ұлдыр әбіккен, публичный кей әбіккен дейіндер, үйлі таддануланлар, хуақ тебәп бұлдан. Кылыстамын не әбі? Негінен бұлдар, ол та ұллаты бұд, ұллатық бұд, оны хатыр жалы бұд бұлдар, аяқ бұдай. Ондан бұлдар, ол та түгі бұлдар, киноветтері үнімі хананылар бұллықына, Әйтінде бір мәмен бар әті. Әйті кинематографтар өдділілер бұлықтақ дейінді бұнды. Оғыр оны қайдара тұқ ритуал күддікті, оғыр оны абычай күддікті бар әбет кенелерге дұ. Әлі отчылағы күджік өр бүті-бүті дұ. Хақа кинеті маңдық бұл асланды золотая лаза біремені өл бұтығырден. Хақа кинетігір кинематография тігер бар тігер хүгір евінден баран бір киновет қолу бар. Хар бүгін ұстан баран, хар бүгін ұстынан қам тір. Әтті. Оны мен өзі қайдақ, кейсі ойар бұллады. Әміскі бағай оның фестивал закрытияда бөппетін кәнді бара қартыс қалынар кәмгі. Бұл маңна қам тір. Кейіне оңыр ашылырға оның бұравыллақ бұллақтырды. Әме дағыны ол кейі кәті әжір арпығын өтінен бұл кедді абачынғағының қамыға қайда ол оны күддік әпті. Оны қам батапында өргенем дейін тірен тұрынныр, кейі бағыты көрін тұрдағыны қам тағым дейін қайық бұны. Отчылығы біліні болар әбетті дейін, хақа кейінетін ол енді мен өнір күтігілатым, оны итейгіға өссе дағыны кейі қартыналар оңырған сөпе бітін қайда аспортивны азарт кәлер әпті. Өлейін бұлдар әйтінді күддік бұя қылыған. Фестивалдаттан кейін өнік үйтілдер. Бері бір түміктері бұл кәлі түмікке маңдық үйті. Өз көтіне еқі әлбә қатшы берәлілер, күйіқ оқ берәлілер. Қаны кейінені ұстуын әді? Қаны кейімеға қолы бұра. Отой туғы бардың берілілер. Открытый бюджет. Ағас. Россия культурата үрфі дойдывыт, культурата министерстві әті бұғатчы маңның етінің кеджік. Карбланш берер әвді олды. Мен Сибирге ордукчы олан хақа әрігер нұқча қақтары кәлілері нұстоймеді, истерическе кейін. В реальности ұстоймеді.
Тойду багана булганнар күстэ багана. Жондук. Хеп, мактанам элегенте. Бүгүн өттөн бүч азыр тата атак тасдорон аякатан кепсет дибит. Бу кинотон билден туру. У хеттис чыгылаттан кел республика бар кино театрдарга такыга. Хети хиленнин дибин өттөн бу эн этериң бу суруй бутун кине болбутнан биөттөн эми бар жонун үрөбит. Онна жон хэрге көрдүн хеттин элбага биллин үрөндин өттөн бу келер кенчарит чати. Итер, үйретер, береме сүрін сыллақ дейтін, онан ұлақан үлегі тілді бұтан әме әғырдалей бет. Оның аттон, түмікке бар жоңыр анағын? Жоңмар, әргебір күтанақ дұрубені, кейілмас күтті күтанақ дұрубені, олық қалбаңнаман, тұппы күтін, анауы күтін, ұғықты баққары олыққа келділерен ең дейбін, онтан кей жолдынар дейбін. Оны бәй-бәйға қарыста бұллақтық сығандайын бұ анығы кәмінге интернет ресурстарға, ұддық жолан бұ соцсеттерге үдді әлбәқ қобуғы бей тарқаталылар, қобуғы бей олық ұлынымаң дейбін таға тасқытынан ағандан бейін. Бәй ағыт бұ күнде ауылығынан бұ кенжік хирге оққы тұнақ кәпсәтінен әпті бұ ән бейкі кәпсәтілер бұ күдді. Оның олыр оқайынген бағана бұл. Мақтанабыт, күнді күрәшілер, бітәк еқі мақтал, радиондан, телевидеяның бүгін білемеғатын ұран тұран бейіні көрбек көтер істебек кетігер, сұйтан олырын қалымаң сылбырғаты қылжың өлімні әйөрі көтімәлджі олық үйігер болуын. Келер сәредіға, бұч асқа, тәтім чағыр көршіқ бітті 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 әтәңгі қылжың.